sest mu arve näitab nulli ning saltsusime teine teise kame omas mullis kuniks taipasin, et rääkinud oleme me mitut tundi ta tahtis teha titte oma nagu hashtag mitte sest ma ei taha, et mu lapsed meenutaksid hashtag pikseleid mida? Miks ta blokki mul on pand? Kas see tõesti minu viga või see hoopis tema samm? Ta täitsa komponeid, tule külla laenda suult mulle meenub siis, nad on kaks tedidrukud ta sada piksi kõrge, vaata iludust kaks tedidrukud, need on kaks tedidrukud ta täitsa komponeid, tule külla laenda suult mulle meenub siis, nad on kaks tedidrukud ta sada piksi kõrge, vaata iludust kaks tedidrukud, need on kaks tedidrukud ID-kaardil koera filter ning väljas ta ei käi ja kui käibki siis ma teda ainult kaksteis olen näin miskit viltus sellel pifil, miks ta lohakas mul tundub sest ta instas influencer aga snapis paneb hullu täitsa hull, täitsa vael, täitsa crazy on see neid ma ei tähista veel miskit sest et kaksteis on see leid ja kui kohtume siis ilmselt oota lõpu minut teid pilti teil ta Kylie Jenner päris elus super ei ja ta ilmub välja ainult maksteis ning ma üha enam kahtlen jätan hüvasti ta lahkel ta siiski ainult kaksteis täitsa komponeid tule külla laenda suult mulle meenub siis nad on kaks tedidrukud ta sada piksi kõrge vaata iludust kaks tedidrukud need on kaks tedidrukud täitsa komponeid tule külla laenda suult mulle meenub siis nad on kaks tedidrukud ta sada piksi kõrge vaata iludust kaks tedidrukud need on kaks tedidrukud ja nagu pond, olen luurel öö on pikk, me ei võta maha tuure 2D, neita kõvaketad suured sel neiul ainult üks, te võin anda ühe juurde ta täitsa komponeid, tule külla laida suurt mulle meenub siis, nad on